felis djadumingu meinta pa tur nos hendenan di bo programa Dushi i Saludabel. Un abraso fuerte pa bosnan kada un riba kualkier plataforma ku bo por ta, sea ku bo ta na Kòrsou, Aruba, Boneiru, Hulanda, mundu henter. Un felis felis mainta, un dushi djadumingu. Balanta tempran pa bo por bin partisipá i mira nos programa Dushi i Saludabel riba e alanan di Ministerio Kopa di Fe. Bo mesa, sin fe ta imposibel pa nos agradá Dios, sigur den e tempu ku nos ta biba aki. Nos ta ban kuminsá ku nos petishonnan di orashon. Kòrda bon ku tur siman sea riba nos Facebook page Soti Smith of Dushi Saludabel, bo por pone bo petishon di orashon. Nos hendenan di Ministerio Kopa di Fe tambe, riba nos chat group Kopa di Fe, bo por pone bo petishon di orashon pa nos hañ'el di tal forma ku nos por presentá bo petishonnan dilanti di e trono di grasia. Nos ta ban despues di esaki pa nos presentá boso awe un reseta super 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 delisioso. Nos ta ban siña kon pa nos traha balchi di bloem kool. Esei nos ta bai siña kon pa nos traha awe. Pues a nos tabata tin ultimo ei tremendo presentashonnan kaminda nos a duna hopi hensnan tokante di kushinamentu vegetariano i hendenan a gusta hopi. Pues nos a bisa ku una bes ku e programa aki ta dushi i saludabel, nos tin ku trese kos dushi den dje tambe. Ki bo di Steven? Ki bo di Rayendi? Sí, por supuesto. Rayendi kompañando nos tambe awe mainta na e kòntròl i na e zonido huntu ku nos ruman Steven Cristina. Steven ta e manager di ATS TV i pa kortesia di ATS TV Ainda Tin Speransa Television e programa aki ta sali den aire pa yena bo kurason ku e speransa ku tin den Kristu Hesus. Sí, nos ta ban pasa e ora ei pa nos petishonnan di orashon. Nos tin ku a pidi orashon Shaimaris, ku Señor por guiele i mustrele e plan ku Señor tin pa su bida. Shaimaris. Nos tin Mirelva Dancho tambe ku a mira nos programa riba Facebook i el a pidi orashon p'e i su famia. Mirelva Danche. Nos tin Esselin su yu ku a operá siman pasá. Ojalá ku Esselin su yu tambe por ta rekuperando faborablemente. Nos tin Hairich tambe ku ta pone su situashon den e mannan di Señor awe mainta. Hairich, un felis mainta pa bo tambe i pa nos tambe. Komo bo siervo, Señor, nos ta pidi bo pa nos i pa nos hogar, ku bo por bendishoná nos grandemente. I Genevieve tambe ta pidi orashon ku Señor por mustr'el e plan ku Señor tin pa su bida. Nos tin Germain ku awe meinta a drenta bo mesa relampago bisa mi sotis pidi orashon pa mi pasobra mi ta bai hasi aña i mi ke bendishon i forsa i salud pa mi sigui padilanti. Germain bo ta bai ta den nos orashonnan tur dia mainta mitar i seis ora ku Ministerio Kopa di Fe ta reuni pa studia Señor su palabra. I tambe nos ke pidi orashon pa Rayendi. Ku Señor por bendishoná e i su famia grandemente i toka nan kurasonnan kada dia di nobo pa hala nan mas i mas serka di bo. Señor, awe meinta nos ta ban hasi orashon na bo, Tata, pa bo por supli e nesesidat di tur e personanan aki ku a pidi. I mi ke pidi bo na e momentonan aki ku bo por baha bo kabes huntu ku nos pa un orashon kòrtiku. Nos ta resa, Nos bon Dios i Tata Selestial, nos ta alabá bo i nos ta glorifiká bo nòmber santu. Bo ta digno di tur alabansa i adorashon. Bo ta soberano riba tur kos. Bo ta Dios riba tur e diosnan ku lèter chikitu. Dikon? Pasobra bo a krea shelu i tera, laman i fuentenan di awa. Ta p'esei, o Dios, kualkier sea e nesesidat di bo yunan ku a roga awe, ku a pidi awe, ku ta pa salud, ku ta pa bida, ku ta pa formashon, ku ta pa pas den nan hogar, ku ta pa kurashi i fe, Señor, pa sigui padilanti. Abo supli nos nesesidatnan segun bo rikesanan den gloria, o Señor Hesus. Pordoná nos pikánan i keda huntu ku nos, nos ta pidi bo den e nòmber sagrado di Kristu Hesus. Sí, i na e mesun momento, danki Señor pa nos por a bini den bo presencia pa oracion. Na e mes un momento mi ta regalá tur nos hendenan, abo ku ta mira tambe, e versíkulo aki ku a touch mi kurason grandemente. E ta bisa asina aki, den Isaías 44, versíkulo 2. E ta bisa, I Israel, Israel ta nifiká Pueblo di Dios. Señor ke yama bo awe mainta pa bo por bira un yu di Dios, un siervo di Dios. I e ta sigui bisa, Kende a traha bo? Dios a traha bo, Dios a krea bo. Kende a forma bo den barika di bo mama? Kende a forma bo i kende lo yuda bo, ke men no solamente el a krea bo anto awor e ta laga bo pa bo kuenta. No sinti bo laga pa bo kuenta. Señor ta bai yuda bo den e situashon ku bo ta ei. Kere esaki, pasobra lo sosodé ku bo segun bo ta kere i konfia i obedesé su mandatonan. E ta sigui bisa, I kende lo yuda bo? E ta bisa bo, No tene miedu, no tene miedu, o mi sirbidó Jakòb. No tene miedu. Bo sa e promé kos ku a bini riba hende ora piká a drenta Adam ku Eva a sinti miedu. Nan a pèrdè e presensia di Dios ku tabata riba nan, e halo di lus, i nan a bai skonde patras di un palu. Kisas abo ta skondiendo pa Señor awe meinta, kaminda bo ta einan, pero Señor su bista ta penetrante. E ta mira bo ta skonde einan i e ta yama bo. Mi no sa ku ken mi ta papia awe meinta. E ta yama bo tras di e palu di bo orguyo, tras di e palu di bo miedu, e e e palu di bo asuntu di ku mi religion ta mas mihó ku esun di bo, etcetera. Dios no ta yama nos na un kambio di religion. Dios ta yama nos na un kambio di kurason. Kurason ku E ta bai pone den nos mente i den nos sintí pa nos por ador'É, pa E ta nos Dios i nos ta su sirbidónan. Señor ta yama bo pa sali fo'i tras di e palu ei. E ta bin kontra bo. Anto e ta bisa bo tambe awe meinta, O mi sirbidor Jakob. Jakob tabata un manipulador, pero Señor a kambia su nòmber den e lucha di fe ku e hòmber aki a hiba ku Señor. Señor ta bai kambia bo nòmber. E ta bai pone bo kana stret. E ta bai guia bo den e pasonan di su santu palabra. E pasonan di hustisia di Kristu Hesus, kual E ta bai kubrí bo i E ta bai bistí bo kuné. Sigur, sigur. I abo Jesurun, E ta bisa, kende mi a skohe. Esta dushi pa tende Señor bisa awe meinta ku El a skohe bo. El a skohe bo meimei di un miyon. El a yama bo na bo nòmber pa bo bini i sirbié. Jesurun ta nifiká un ku ta kana stret. Bo sa di ora nos ta kana skeins dwars. Nos ta hasi kosnan ku no ta agradá Dios. Nos ta den un mundu di piká. Nos naturalesa ta pekaminoso. Pero Señor ta primintí bo awe, si bo skohe pa Hesus den bo bida, E ta bai kana huntu ku bo. E ta bai duna bo Su Spiritu Santu pa kompañá bo, pa guia bo, un mente nobo, un kurason nobo ku ta stima Dios i ta kana den su mandamentunan. Esei ta e desafio pa awe. Bo pidi orashon, nos a resa pa bo. Pero mi ke pa bo sa ku e promé kurason ku Dios ta bai touch pa entregá bo bida kompletu den su man ta abo mes i ami tambe, pa kada dia di nobo nos por konsagrá di nobo na dje. Amen. Esei pues tabata nos meditashon pa awe meinta huntu ku nos petishonnan di orashon. Anto awor sí, nos ta ban pa nos por ruim op un ratu akinan ku nos Beibel. Anto pa nos por presentá na bo awe meinta e resepta ku nos a prepará. E ta na bista, Irayendi? E ta na bista? Ok, great, tremendo, fantástiko. I nos ta ban e ora ei pa nos ban kuminsá ku nos reseta. Manera nos a bisa bo, ta un balchi trahá di bròkoli, bloemkool. Bloemkool ta yen di fibra, hopi fibra bon pa bai af, e ta yen di proteina pa bo wesu i pa bo muskulonan por ta fuerte, e tin den dje vitamina A, vitamina C, vitamina E, vitamina K i tambe vitamina B, hopi nesesario den e tempu di grip i pandemia ku nos ta biba aki, i e ta duna bo kalki pa bo wesunan. selenium i tambe magnesium. Hopi hende ta bisa ku e produkto aki, e bròkoli aki ta duna bo gas. E por sosodé. Mas informashon tokante di e di e bròkoli aki, e ta un bèrdura krusífero. E ta famia di bròkoli, bon e mes ta bròkoli, e ta famia di brusselspruitjes, e ta famia di nasi goreng, spruitjes, Kolo, kale, tambe ku ta un tremendo berdura yen di nutrientenan. Sí, kale ta gewoon un berdura rei. Anto tambe e collard greensnan, e bonchi bèrdenan, tur e berdura bèrdenan di blachi, ku ta un tiki manera bo sa, un tiki zuur, zoet, leu asina ya, nos ta yama nan vegan, vegan cruciferous veggies. Si berduranan krusífero. Nos ta siña bo e kosnan ya bo tin un idea tambe di lokual bo ta kome. Pues esei nos ta bai pa nos prepará awe mahinta. Na promé lugá mi ke mustra bo e ora ei bo bo bròkoli pa bo sabi Wow, nos broccoli a keda paden Rayem di mi ta kere ku lo bo tin ku yuda mi. E ta den e ta den un un konchi di glas, un tiki haltu asina aki, bo ta haña e broccoli pone riba mesa. Nos mester di dje. Sí, nos mester di dje. Si Dios kompañá bo pa bo pèrdè, Rayendi. Ah, Dios kompañá Rayendi p'e no pèrdè, riba e mesa einan e ta haña e broccoli. Bon, nos ta ban kuminsá, pendiente di e bròkoli, nos ta ban kuminsá ku e ingredientenan ku nos ta bai tin mester pa nos pone den e balchi di bròkoli aki. Na promé lugá nos mester di e bròkoli, ta na kaminda, skibi bo kosnan tende, pasobra hopi bia e hendenan ta yama mi, nan ta bolbe puntra mi, Pero e punto ta, unico cos cu mi por bisa bo bay bek na e video of skibi bo cosnan hopi bon Rayendi. Ata nos broccoli aki. Esaki ta nos broccoli. Si Rayendi bo ta cera e porta pa mi? Si. Esaki ta e broccoli. Con e broccoli aki a yega na e situacion ke ta aki? Nos a steam e. Nos a steam e broccoli, nos a corta e broccoli na dou dou, nos a steam e, no echt herebé, pa e no plama fe otro. Pasobra ke plama fe otro, e ta bira hopi dificil pa bo por traha balchi cune. Pues nos a steam e op manera un dies minuut asina aki, no ta bo cos. Anto despues di esey, Kon bo ta hasi sa si bo bròkoli ta kla pa bo bai tra kuné? Bo ta kue un fòrki anto bo ta hink'é te den dje ora e ta riba stof ainda. Si bo fòrki pasa bai te abou ta nifiká ku bo bròkoli ta moli sufisiente, pero riba su kurpa. Ok? Anto despues loke ami a hasi tiende ta machik'é. Bo sa? Komo machik'é, machik'é, machik'é den ta yo, pero ami a disidí Ku mi ta pone den food processor. Mi a pone den food processor anto mi a chunk e. Ke mi ami ta tene e konopi. Tene e konopi pa bo no lag'é bai garna bira nada. Pasobra euri tampoko e balchi no ta para riba su kurpa. Para bon e balchi mester para riba su kurpa. Mi a chunk e, chunk e, pone man kita, pone man kita. Anto te ora ku mi a hañ'é asina aki. Wak kon su su konteksto ta. E ta ègt, e ta ègt kibrá, kibrá, kibrá chikitu. Hopi importante pa e ta kibrá chikitu. Tin hende no ta gusta pa haña e, e, bo sa, e pida grandinan den nan boka. Hopi importante pa e ta chikitu, chikitu, di manera ku bo por traha bo balchi di un forma fásil. Pues esaki ta e bròkoli. Bròkoli no, bloemkool. Sí, bo bloemkool ta kla. Kuantu di e bloemkool bo tin mester? Tin akinan tres kòpi. Tres kòpi di e bloemkool tin aki den. Tres kòpi. Mi a splika bo kaba kiko nos a hasi kuné. Awor nos ta ban menshoná e ingredientenan ku bo ta bai tin mester pa bo prepará e balchi di bloemkool aki. Mi ta bai na un parti ku mi a yega di bisa bo di dje, mi no sa ku bo ta kòrda. Mi a keda di siña bo kon pa bo por traha, kon pa bo por traha un remplasante di webu ku linasa. Esaki ta linasa. Esaki ta linasa, ok? Esaki ta linasa. E simia maronnan aki, ku ántes nos tabata basha den awa, anto nos tabata bebé pa freska. Kiko m'a hasi ku e linasa aki? E linasa aki m'a kente un tiki asina den panchi, gewoon toast'é, un tiki asina, relámpago, un minüt, pasobra tampoko simia masha chiki nan ta kima lié. Anto despues di esei, m'a hinka nan den blender. M'a hinka nan den blender. Pasobra ta remplasante di webu mi ta bai traha. E kos ta interesante awe meinta. Anto ora ku bo ponele den e blender, e ta bira asina aki. Wak kon e ta bira aki. E ta bira manera un puiru. Esaki ta e linasa di blendu den blender, e simianan. Ok. Anto, mi ta bai bisti mi handschoen, ya nos ta keda netjes na e parti higiéniko. Sí, anto awor mi a, mi ta bai siña bo kon pa bo traha bo webu ku linasa. Dikon? Pasobra webu tin hopi kolesteròl i webu ta pasando den hopi prosesonan kímiko oyendia ku ami lo no rekomendá bo webu, sigur no, si bo ke evitá vèt den bo adernan, si bo ke evitá asuntu di kolesteròl, etcetera. Si bo ke keda vegan of bo ke bai vegetariano, ya, vegetariano ta usa un tiki webu, un tiki lechi baka, etcetera, nan ta usa manteka, algun di nan ta usa keshi tambe. Pero si bo ke ègt paga tinu riba loke bo ta kome, laga nos ban saka e webu afó, ban remplas'é ku linasa. E linasa aki, kon bo ta bai traha, kon bo ta bai traha remplasante di webu kuné? Pa kada kuchara di linasa, pa kada kuchara di linasa, mi ta bai trae awor aki pa bo mira ta kon. Pa kada kuchara di linasa, ok, laga mi pone e salu aki nan. Pa kada kuchara di linasa, mi ta bai saka un kuchara di linasa. Pa kada kuchara di linasa, ok, nos ta pone linasa aki den. Pa kada kuchara di linasa, mi ta ripiti, bo ta pone tres kuchara di awa. Unu, dos, tres. Ok? Esaki ta pa, esaki ta reemplasa un webu. Bo comprende mi bon? Ke men tres cuchara di awa i un cuchara di linasa mezcla ta un webu, ta un reemplasante di webu. Pero naturalmente pa e tres cupnan di broccoli aki mi mester di mas cu un webu. Ta transforma ma transforma e receta. Keme eigenlijk e ta pidi tres webu. Pakico e webu ta sirbi? Pa tene e balchi huntu p'e no plama. Pakico e linasa ta sirbi? Como un reemplasante di e webu. Pakico? Pa e pa e balchi no plama. Dus e linasa ta bay tene huntu. Anto nos a traha un reemplasante di webu kuné. Ora bo traha bo reemplasante di webu, ku bo dreie, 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 e ta keda gewoon asina aki, bo ta mira e ta awa, bo ta bisa ai ki webu so, si koe ta parse niun webu, koe ta manera awa ku djosa kiko. Pero ora bo pone den ijskast, bo ta ponele den ijskast un diesinku minuut asina aki. Ora bo ora bo kabi traha bo meskla, tres kuchara di awa, Un kuchara di linasa bo ta pone den frishider. Ok, ban pone ku bo a pone den frishider. Ba lag'é diesinku minüt. Awor mi ta bai mustra bo kon e tekstura a kambia. Wak kon e ta awor aki. Pa mira kila bira len. Awor si el bira len. Awor si en ta manera e tabata. Pasobra e intencion ta pa e bira lei. Wak ku e ta taki. Gewoon awa awa, pero awor e no ta awa awa mas. Awor e ta e ta lei. E ta diki manera sente bibu, pero e ta lei. Dus e ta imita e webu hopi. Anto linasa ta yen di proteina. Omega tres, ku ta hopi bon pa bo adernan. Un sinfin di nutrientonan tin den linasa i chia. E proseso ku mi a siña bo aki, bo por hasié ku chia tambe. Kon pa bo traha bo remplasante di webu ku chia òf linasa. Ok? Bon. Dus, esaki si bo tin ku kòrda, mi tin ku traha tres bia esaki. Tres bia. Ya bo tin ku pone ori diesinku kuchara di awa, tres kuchara di linasa. Bo bo haña tres webu. Ta djis un rekensommetje. Ok? Bon. Ora ku bo kaba di hasi esaki, pone un banda einan. Awor nos ta bai pa e otro ingredientenan. Akinan mi tin tres konofló machiká. Bo mester konofló machiká òf bo por usa tambe un kuchara di konofló na puiru. Ok, atel aki. Bo ta pone den dje dos kuchara di peterseli. Ami tin gewoon sèldu. Semper bo por usa loke bo tin. No laga bo kuminda tin ku bai fayit pasobra tin sierto kos ku no tin. Purba remplasá bo kosnan. Esei ta e arte di un bon ama di kas. Sí, mi tin sèldu, dos kuchara di sèldu. Tambe ta bai aki nana. Ok. Kiko mas mi mester? Mi mester di un theelepel di oregano. Bo por usa oregano fresku tambe. Atel aki. Bo mester di un theelepel di salu. Esaki ta salu di Himalaya. Ok. Anto esaki, ku bo ta mira tiki asina aki, esaki ta cayenne, esaki ta aichi, pa dun'é un smaak un tiki pittig. Cayenne ta hopi bon. Cayenne ora ku bo tin será e pechu, ora bo nanishi ta será, ora bo tin mal sirkulashon, cayenne bou di bo lenga ta hopi bon. E ta habri bo sistema di sirkulashon, anto e ta hasi bo sanger ménos diki. Cayenne ta tremendo. Den nos kushina mes hopi bia nos tin nos remedinan. Anto nos tin tambe esaki ku ta paneermeel. Esaki ta paneermeel. Si bo tin pan bruin na kas, bo por toast'é, batié den food processor tambe bo mes por traha bo paneermeel. Esaki ta paneermeel ku nos ta bai usa aki ratu pa nos pone nos balchinan, pa nos lora nos balchinan den dje. Dus nos ta pone akinan. Esaki ta opshonal si bo ke. Esaki ta un keshi vegetariano. E yama Go Veggie. E ta un keshi vegetariano ku bo por usa pa bo enrikesé bo balchi kuné. Bo a yegi traé kuné e hendenan a gosa, nan a gusta mashá. Ok, esaki e ta. E ta ègt granulá. Granulá e ta. Bon. Ok, nos ta ban, nos ta ban pone nos mezcla. Nos ta ban traha nos mezcla. Nos ta ban traha nos mezcla. Ok, nos ta pone tur nos ingredientenan. Nos ta pone nos selder of peterselie of cilantro tambe si bo tin. Nos ta pone nos konofló. Nos ta pone nos konofló. Nos a dreie, laga tur e kosnan akomodá den dje. Nos tin nos oregano, tambe nos ta pone. Ey semper kushiná kontentu. Kushiná kontentu, no kushiná fadá, pasobra si no bo kuminda ta sali fadá. Bo kuminda ta sali dushi. Ok. Nos tin e salu. Ami ta usa Himalayan salt of salu di laman. Por fabor, no e salu te muchu muhe ku e paraplu, pasobra esei ta un salu yen di sodium ku ta manda bo preshon sky high. E salu nos ta stroi bon riba henter e meskla. Nos ta stroi riba henter e meskla. Anto, ya, naturalmente nos mester di nos Nos mester di nos. Awor, esaki sí, mi tin e produkto final pa aki ratu bo por mir'ele. Pero punto ta, punto ta, mi ta bai usa esaki, mi no ta bai usa esaya. Punto ta sí ku manera esaki. Ta resien traha, dus e remplasante di webu ku nos a traha ku linasa. Mi ta bai usa e awe mainta. Mi ta bai us'ele, ainda e no a bira e e e lijm, e baba. Pero mi ta bai bash'é den dje, anto mi ta laga henter e meskla para un ratu pa e linasa zet uit bira baba den e meskla mes. Mi ta rekomendá abo si pa hasi esei, mehor dicho, lag'é djesinku minüt den ijskast. Ok, nos ta basha nos linasa ku ta remplasante di nos webu. Eigenlijk mi mester di tres mas, dos mas dje esaki. Esaki ta unu, falta un mas i unu mas. So nos a bisa ku ta tres webu e reseta aki ta pidi. No lubidá pa bo no brua. Ok, nos ta meskla, nos ta meskla, nos ta meskla, nos ta meskla. Awor, nos ta bai agregá un kos mas, nos ta bai agregá e keshi. Awor nos ta bai agregá e keshi. Nos ta bai agregá e keshi. Wak ku e meskla ta keda aki. Nos ta bai agregá e keshi. Kuantu, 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 kuantu keshi bo ke pone, mi kerida amiga, mi kerido amigu? E ta keda na bo. Segun bo ta pone, bo ta smak'e. Ami ta bai pone tres kuchara. Unu, dos, Tres. Pone tres cuchara di nos keshi vegetariano. Anto, nos ta sigui mezcla. Awor mi ta bai traha cu mi man un tiki, bo? Pasobra e forki no ta haci e cos manera nos ke. Ok. Nos ta mans'é un poco. Nos ta mans'é. Ora ta nos balchi di brokoli. Wak bai Rayendi, te bai laga bo purba. Rayendi, bo sa come vegetariano of vegan? Masha poko. Masha poko, no? Siman pasca, siman pasa bo a scapa nos e e antibiotica di Irvin, bo ta E corda? siman ki tambe. E siman ki tambe? Bon ki anto! Ai no! Rayendi di e siman ki tambe ta curi limpi bai. Ai no, ai no, ai no. Mi ta sinti falta di Steven, bo sa? Steven den programa aki mira ki come ta come. Ata cu tin Johnny cake pio. Steve bo ta ei si. Oh mi ta sinti falta mi Steven. Sinti falta mi Steven. Ok ah laga nos pone nos cayenne pa e haya bo sa un tiki pittige smaak asina aki. Ok. E cayenne ta manera bo ke. So tin hende ta gusta come cuminda pica. Nan no ke pa e pica prevalece. Pero e pica por ta manera bo sa leu aya den dje. Esey si ta dushi. Ok. Si ta ami so, lo mi a lag'é para un tiki mas anto pa e linasa por zet uit bira lebe lebe den dje. Pero mientras cu nos ta bezig ta demonstra, nos ta ban cune numa asina aki. Mi ta bai pone, mi ta bai pone asina aki. Mi ta bai pone e panermeel aki den, den e tayo, pa nos por traha nos balchinan. Pone bo panermeel den un tayo apart. Nos ta ponele, anto awor nos ta bai forma nos balchinan. Laga nos pue e midi bon ku un kuchara, ya nos no ta un balchi chiki, un balchi grandi. Nos ta pue un kuchara, kuchara bon yen, pa nos traha nos balchi. No bisa mi ku bo por traha un balchi si, Rayendi. Rayendi, bo por traha un balchi? Di bera? Balchi ki bo sa kome? Karni. Balchi karni? Ok, awe bo ta siña kon bo kome balchi. Di bloemkool. Ok, nos ta ponele asina aki den e panermeel. Strooi e panermeel riba dje, tur banda, tur banda, tur banda, asina aki. Ok. Ok. Nos ta hasi, nos ta hasi e balchi muchu bòl, pasobra dor ku nos no ta usa hopi zeta. No lubida esei. Nos ta usa hopi zeta. Sino ya bo ta bezig ta daña bo salú kaba. So e zeta ei ta bai forma den bo adernan, anto e ta prepará bo pa bo bai sufri di kolesteròl, preshon, suku, anto den peor di kasonan ataka di kurason despues tempu. Ok, esaki ta bo balchi. Wak ku nechi nos a form'el, anto bo ta pone bo balchinan nechi asina aki. Den un tayó apart, ok? Si un balchi ku ta kla kaba. Asina ki bo ta forma bo balchi. Nechi no Rayende? Na mi ta pe nechi asina. Ok. Unu so, unu so m'a trapa bo mira. So mi ke laga e baba aki di e linasa pa e bai mas mihó den dje. Ya e ta bai habri ku mi ora e ta hasa. Ok, nos ta pone nan aki nan. Anto awor mi ta bai mustra bo e resultado final di e balchinan aki. Bai mustra bo e resultado final. Netjes opruimen, Sofis. Netjes opruimen. Ora bo si bo tin pregunta semper bai laga nos sa. Si abo sa traha otro tipo di balchi, ku bo ta traha e balchi aki mes pero un otro manera, komunika ku nos. Pasobra nos tambe ta bira riku di abo su informashonnan. Asina ta, huntu nos ta krese i bira sabí den e kosnan di Señor. Nos kurpa ta tèmpel di su Spiritu Santu i pa e motibu ei e ke pa nos kome salú, pa nos mente por ta mas kla. Ora nos ta kome hopi produktonan dañino òf produktonan dañino e ta nubla nos mente, nos no ta komprondé e kosnan di Dios. Nos no komprondé su palabra profundamente. Ora nos ta kome manera Señor ke, e ta hasi e milager di un mente kla. Ata e balchinan aki, Rayendi. Aki. Ata e balchinan aki. Rayendi, bo ke purba un? Ai no, Rayendi, asina bo ta rechasá mi balchi? Hombre, enton mi tene un wende kinan pa kome mi balchi. No hay purba un tòg. Bo ta purba un? Bin, bin aki, bin aki, bin aki pa bo purbe. Mi ta duna bo djis un pida, Rayendi. Duna bo djis un pida. Como a kibra esaki aki? No, tum'e den bo boka. Bo no ta tum'e den bo boka? Increibel, e ke a balchi den su man. Ok, Rayena, ate aki. Awo come pa mi mira. Ta sa bon? E ta bon, e dia ta bon. Si Rayena di bisa ta bon, e ta bon, pasobra ta come lo di cuminda vegetariano. Ok, pues asina bo mira con nos a traha nos balchi di bloemkool awe mainta. Trae bo tambe kalke kos laga mi por be, anto asina ke nos ta sigui krese ku nos kumindanan vegetariano, nos ta ban ta alimentando nos kurpanan pa nos alma, nos mente, nos espiritu por ta kada dia mas mihó den e presensia di nos Dios. Nos ta bai laga bo, sa ke bo ta Tabata tur loke nos a prepará pa bo awe mainta, un brasa duru, un sunchi kanti bo kara i nan sa ku nos ta stima bo, sa ku nos t'ei pa bo, anto no lubidá bo Panaderia Victoria! Sí, pa kortesia di Panaderia Victoria, aya na Jumentoweg ocho, telefòn ocho seis ocho, 43 86, bo por yama i hasi bo bestelling di bo bolo, bo pandushi koko, ey mira aki kiko ku bo por imaginá bo pa loke ta trata un bon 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 panaderia, bo tin ku tuma kontakto serka nos amiga Marjo na Panaderia Victoria. Ok? Bueno, nos ta bai anto te otro siman ku Dios su poder. Pasa un dushi meinta, pasa un dushi djadumingu. Bai bai! Rayendi ta wero! Adios, Otis.